Kiambute no kweno onto nonkangu wa Kongo diantote lawe ikakaluna mavimpi mono mpe kwa kungina mavimpi muna luzolo lua mfumu nzambi leka sika make mungolo zetoko ke muna luzolo letoko ke muna ngango zeto mpeko kanti muna luzolo lo yani yave wavanga zuli entoto tulua kisedia kumulumbo eki tuvutu edifunda dia matondo mono madi ya masamba manga sengene na ngize didi akampasi voto amokena mwamundingeto ya Kikongo. Onge mwana yakala vokuna wakuba mako vokuna yentima wa kiseko kusompi nkento wa utakalako onge mpe wa mwana nkento vokuna yentima wa kingudiko kuna wakuba mako kuzodi kutambudidi yakala nduna unakala yuwana niko kauta yonkento ankaka Luiza mpasivolwa wa imoko kiaki mpangi umboke yani vo mama madi ya masamba manga sengene na landa ikulandanga mokene na ntete diambo diadi divanga mene kwa mwana mpangi ame wafwa mwana nleki ame wafwa unleki to kasompwa kwa kuntiza mputu kutukalanga kasompwa kabako lukao kanti una bevovanga kakavovonkento muluka ukena kuntikena wasanga makena kuzulu kena ketuzelu kesinga kulumuka kuvo kulumuka kesinga kulumuka vo wei elumu mpe kya songo kya luaka kakwenda kulupitalu kanana voko nungu dia kalavo kanti omwana kagutuka omwana akautuka yani ngudi lumbu tatu kakala ongudi ofuidi dia mnyanki menga mayingi kava ikisanga na bebokelela munaki mputulukezo vo hemorragia munaki falansa vo hemorragie kavanga lumbu tatu ofuidi utusisi dio mwana wa lumbu tatu osedia mwana mpe kikiluka nkentwa nikatoma kunzolanga yetu tulombele vo utuvanu mwana mpasivo yetu tuasanto yakala kazo lako yani mosi wabako mwana ni yani mosi kikilu wasanto mwana ndi osento mwana ni ya mumvu ntatu kabaka nkento ko yani vo mfete vuande asanto mwana memono mosi mwana kasiunto kantete kakola fioti bosi mvavo nkento mpasivo keza kuntunda omoko tuasanto mwana tuavanga mpekanda deto nyankaka mwana yakalangani katoma santa ngomwana ni omwana wezilungisa mvuntatu kinakalungisa mvuntatu ivava na wau onkwezi eto kaso ompela onkento ankaka kadio weto nleke wafwa watusisi lo mwana taunza nkaka kwenda tukwenda ngatalo mwana bokela tubokela anga pasivoto azaya ovimpi wa mwana onkwezi kina kaso omponkento anya kenaya ndo wau o twagiangalala ovo omwana mpeka baka diaka ongudi ankaka vanambela nduna osinga kunsanta mpe bonto ongudi kadi yose kaka ake santu kanga yandi waka onkento ndo ana kakota mnalongo nzambi mpe otudidio moko yani mpe uzibaka oluka olwandi banchikidio guta yo o sedia mwana nduna akala vonkwezi eto kadio weto wafu akala ndio wau nkento ankaka okotelo munzo anchikidio santo mwane to ntaunza nkaka to akala kwenda kuntala tubokelanga yuwa una kaka wakadilanga wau omwana nkento kakuza bakoluka ulwandi kaguta mpe wandi mwana yakala mpe yani kauton omwana mpe o nchange toka tusisila mwana yakala yawole wana makala wau seba bakala mnanzo kanti oweto mwana wau setwa monanga vo mwana eto tanda kaka kitatanda omwana mvungisengi yakala kena kanti omwana wamana tanda kevunduka ngako kanti otalo mwana outukidio wau yani unawavunduka otugyuvula kaka tubokele nkwezi vo nkwezi omwana ndioyo aweyi tala kaka entandilu za mwana ndio visi kikilu munampati zitamoneka awe mwana ndio kezizo langa diako
kezo langa dia koko kome keno dia mwana ndio dia kikilo kezo langa koko lunata kuna lupitali lwa fimpi sakadi o vimpi wa mwana ndio ke una entandi lozozo kezamboteko omwana oyakala wake kwenda kwa nkento vo umwana ndio entandi lozozo yani vo bosiku tokulupitali bosiku ame ikunna tokulupitali ke yakala mpyoke kwenda kwa nukusalu besalanga onkento salanga yowana kunzo oyakala ke kuiza yakunna tokulupitalu bavo vele voke bamwene kwa kimbevoko ke diambuko yoka kabikadilanga yeto wa umpangiza zangu dia mwana nduna wafu ampa onle keto wafu yeto kwa talaka tutalanga votu wana nene omwana munanjila tutamunavu entandilizo za mwana kezamboteko talakaka tutala kanti votu mwene votu tutadidi tubokele sedia mwana tunyonge nediaka sedia mwana vo kediambuko mono mosi bose vange lumbu ya lombela kuna salu ya natokulupitalo mono mosi yani ngudiankazi ya mwana vo nduno mvene emoko yani vo vonge kuna entangwa ko mvana kakuluve mono ngizabaka kwa mwana ya natokulupitalo wakaenda voveso nkento ani sedia mwana nkento vo kayambula kwani mono mosi bosi kunata kwandi kediambuko leka sika moyakala wele kuna salu wakalua kokusalu omfumo wa salu nzaisi vonge vutuka kwaku kadio unu salu kekina kya ingi kongeye vutuka kwa ukikilonda vunde yani vo ya vutuka kwa memono sala kwa menjoele sala yani vo unu salu kekina kya ingi kongeye vutuka kwa kukunantu yani vo kediambuko vutukidi kwandi wakavutuka wakalua kukunzo kavavo nkento yowana kebena koko onkento ndio kanja isinge kovo vaika kevaika wa ukwebele yowana kediambuko vuende akavwanda kibazingila konkento yowana bavutukiti wabavutuka oyanise oyuvuidi kwa mwana ndio na wa 130 akwelu tukidi yani vo yo mama tuvaikidingi wana mvu wau se ntanu kenamia mvumi ntanu sekena mwana ndio mwana mvu ntanu au yani sovovanga vo yo mama tukidi kuna njoya ya mama nleke kuna nkwenda bakila ngentumbu vo kuna wenda bakila ngenki yani vo kuna unjwa mama nleke tukuendanga kwa kuna nkwenda bakila ngentumbu bekuntoka ngentumbu mwa muto vo ngentumbu tukwango muto yani vo kuna kwa mama nleke kutukuenda kuna kwa nleke wao wangudiani ansanti kube kuendanga yani vo iwawo womeneno mambo ntumbu zanki yani vo mama ukunda tangu kwa kuna ntumbu mbakanga ose yani vo omwana ndio yomfite kwenda kuna tokulupitalo banete kulupitalo yani mosise yani vo mono mosifite nato mwana kulupitalo kali mwana kwenda bakange ntumbu mono kizenkya kimbevo kenaki auko onete mwana kulupitalo wakanato mwana kulupitalo lwako kwa kuna bafimpidio mwana benda gwana munamenga mamwana longo mimosike na mya munanitu enlongo mya mina mawantu begela ngekimbevo kya sukadi kya diabeti entumbo zazina eya ilumbu mpyo yeto kwa ku Brazil gyaya zita gyaya kizeko kokoma fata mankaka gyaya zita gyaya mono kuto entumbo zo zao beta kungifula keti nge entumbo zo utabaka kadi utatanda mono vo mono sengwa ya mekwa mekaka ngita wona nangu na kitabaka kwa mentumbuko envo benda talanga vo longo mimi mawantu begelanga emaladi masukadi munanitwa mwana wa ubayuvu idio mwana vo mwana ndio yo maladi masukadi kegela ni vo se kegela maladi yani vo munjaru itabokelelo munjaru kenaya omunitu umwana ndio yani vo
enlongo myawanto asukati bayuvuisi wawu omwana ankia kwe veki kilo bakila ngentumbo muto beku tula ngentumbo zozo mamoko ndatanga bayanchikide ofimpa kyongolo onleke wa nkento onleke nkento asedia mwana kimbevo kyasuka dike gelanga ntumbo zazina yani okudilweka ngazo munani twani wawu ba belweka ngazo mpe muna kuna kwa mwana kadi ntumbo zazina volweke volutazolwala munani tu ntatu zizenganga kukala muna ntatuko kukala muna ntatuki kilu yadi yako teki kilu dizenganga vote dizengo kele kukala muna ntatuko idia dina omwana ndio wamvuntanu kemmwena nga ntatuko dia mdanki yintumbu zozo bekunlwekanga wawu kina vumwana kene kimbevoko entumbo zozo von longo myomyo balwekanga omwana munantumbu zaenda bebe sa nkikutu figa du munakikongo nkikutu vila kene figa du fwa munakikongo lusone koko figa du fwa munakikongo nkinkumbo mvila kene zaenda bebe sa elle kokyo ovo figa du ovo fwa munakifalanse ya mwana nankati kwa nitu di mwana kakala tandilanga kwa nikaka kyongolo mwana enlongo ke tulwango munitu yani kene kimbevo kyokoko yauvo eminguki yauvo mwana ndio kafete pasulo ampasivo twazenga endambo yoyo yibebelekala vo ketuvangi oko mwana ndio yo kezinga kofwa kefwa be mwana wele pasulo abazengele bakatwile ndambo kikilu ya figa de yoyo lufulu nanga lufulu ibokelelwa muna ki kongwe nanga lufulu voke wauna kulusingi kilo koko mbwa malutadi dio mwana baba suidio mwana nzambi ngolo omwana osaso kidikanti osedia mwana wawu yani vo onkentwa mpile yoyo wawu yavanga nki yakala yandikaka vo yavanga wewe kanti muna mwana me wantete ongudiani kutu wafu wasala kunsisila yani muna lumbu tatu nduene yani yansanta insente omwana mesokuza vondwa mukuma kyanki kizeko ketimpasi vo mwana kadienge enzimbu za saniko kadienge madi ya masumba nga saniko kizeka kako idina vo mama madi ya masamba manga sengene na mokene na ntete diambu diodio tuntomato kiakala vo kwa yetu wana makala mono ngita kuvane moko kia kimwana nleki amewafwa voke nzambi ko mwana ndo ayona diakangatu mvidisi disu di mosika konleki etu wamona yakalo mwana ndo ayona katusisila watala kake ngudiani ansante nsoki kadi kuza kunkota nzambi ngolo kaka vo yetu kinatoa munango mwana tanda bokela ngase ivava na twa iziza ilavo ngudiani ansanti wadi kumvonda kizeko kiti muna ntimambie muna kinsokyo omwana mpekakala kuvo mpongo za ingi mpasivo kakululo mwana vo katandiso mwana nkatu kuandi idinavo kwa yetu akinengwa vonge kwa utidiko mwana yakala utakuza kuzola nduna unakala yu mwana ni voyo wanandi vokuna wakuba mako kutondiko voze kulenda kwa kusanta mwana mbandako voze kwa kulenda santa mwana yakalako kadi omwana ndio kuto ongudia mwana ndio kembanda andiko kadi wafu anga kwa nikolo wafwa kesala vutukadi yaka kompasi vo banwani ne yakala kanchitala mambo kavangiti idina vonti mambi ke futanga kwa olongo luani oyakala kansolele diaka kunkudi di munanjwani yonfo kanataka ko mwana ndu na bauta kikilu kenda ya nunkai dio mwana ndo ayona kenda
kadi entima mpile yoyo yani katondele okwandiko idi navo yetu akinengwa vo autakala vo kwa utidiko oyakala utakuza kuzola vo unakala yo mwana vo yowana toma fimpa kikilo ntima kuvova kikilo vo toma kudifimpa ntima me unanzai dio ntima me unaidizai dio wano bobo silenda kubasante owano bobo kikala ye nswaswa nisiko muna wana nguti dio wana bayakala diame oyeno mpya kitata vo utazolon kento voze vontima kulenda kokusanto wana yakala diankakako kwendizola nkento wa utakalako dodokolodo kadi ndonga mpelukalanga vo welezolo onkento wa utakala unayo wanani owanani diaka seikento kutekenge umwene kwenda toko nini seikento mwene vo yao kikilo yoyo ekento owana nkento wako ikento nge umwene vo yao kikilo bafuanukini kwenda kuba dokoni luyambula ngomambo momo yeto mpya kento tuyambula ngomambo vo mwene vo kulenda vo kala kokatu kasiso yakala yo wanandi kutondi yakala dia utakalako ongempe yakala kuzodi nkento wa utakalako kadi onkento wa utakala ke wa muntu aontono ke wa yakala dia ontono konduna kikili babokelele vo yakala dia kumama yano lendele zolonkento nduna wa utakala kadi oyeto mpe akinengwa oyaka dia utakala ke kwa nkento ontonoko nkento nduna unayo ntima kingudi yano fwanu kinyo tondo yakala utakala kadi mwana ontono neva kubayani ke vangango wane tutugutanga bene va kubayao owana mpe yakala dia kuva kubayao bekala yao idi navo tukala kikilu yentima myambote muna ntantilu za wana amuntu ankaka muna ntantilu wana mbanda kukakalavo mbanda kukakalavo wafu akala ngeto makuba sansa kaka ongempe tata kiakalavo wana oyakala osedia wana ankento kwa kinu moyo vo wafu akala tumakuba sansa kake wana kwa kwenda doko niko vodoko na kaka doko na ngamuntu ta doko na meso mambizi amaza omwana nkento akungekwa nikako mwene vo wasangi ngudi omwana oke die nchuso oke die maki ke wauna komba dia tukala ngentima myambo teluwilo luto masala yoyo